Kayo lah surang alun tantu denai maminta usah tuan burung asang kongo denai hanya singgah saja de adora sodun sana sa kampung sa pamainan masuk dulunya mangkok tapi jalaman tuan usaha kayo tuan banggakan lama salai babudi maguno dalam nagari kayo lah surang alun tantu denai maminta usah tuan burung asang kongo denai hanya singgah saja de adora sodun sana sa kampung sa pamainan sama